Þetta var ágætið gett sem hún sendur að nýða upp. Náður að lesa en hann var að message þess. Hann er að. Hvað segir ég? Gett síðan hann að YouTube skett sem hún sendir hann. Já. Hann var ágætið. En lastu eitthvað þarna þegar hann var að skrifast áður annan? Já, ég sá það. Hann var svo berið fylgjöð eftir hann og samsvöldið góður mútar. Já, já. Ótrúlega flott gert maður.